Mo ayelesya nimekwithiwa mayosewa matambia mai makimiao ogor ainena ki tina wa mundu ume umwe na ula ni mwisililwa wa ungei kwa kuvivwa ni enendi alamana ina uthatu muno oingi ogor ni wakulya enendi makibwezi meyumilie kwa wingi na kuosa mavalua ma ideka kavindani kala kamisana wa kaunti ya Makueni Mohamed Mahalim ukithiwa aithokia kisio kiu kunengane mavalua a kumana na kwetha mavinda amwe siko cia kuvuja ciana ciae tusiumbikawa na kukililwa na lameka siko ima ivithwa munini wa county commissioner sub county ya Kibwezi county ya Makueni Vitalis Oguru kuyo monthe na umyokanya movyo kwa lame okwatika na mayumbeke ya siko tai kisioneke ainena na Mutongo TV no amenda ma chief anini mona atumia mandoa kuvithwa siko tai sioni cia ndoani ne kana isililwa makoso wa matambia makimiao. Kama mtu amenajisi mtoto ama nani alafu we labda mzee wa kijiji unakaa na yeye unaanza kuita na labda baba mzazi mnaanza kuitana, mnaanza kuweka kangaroo court, hiyo hatutakubaliana nayo kamwe. Na hiyo trust you me, hiyo haitawezekana kamwe, kwa sababu tutakuchukulia hatua, tutakushika wewe baba mzazi, tutashika mwenye alifanya hiyo kitendo, na yule mzee wa kijiji pia wewe pia tutakukamata. Na nimeeleza ma chief na masan chief that hiyo haitakubalika kamwe na tutakuchukulia hatua kali. Kumana na kiko kimwe vala mundu momona viviwe kisioneki aikonanywa na iviti ya ungi Vitalis no makanya nende yulo akosa matambe makimia moko nemo vala wenda esililo makathako wa kotini ne kana makosa wa matambe alama ile makimiao. Kama mtu ametenda kitendo, tafadhali iko pale police station, unaweza enda kupiga ripoti, piga ripoti katika uko assistant chief pale karibu, alafu tuweze kuchukua sheria ile ambayo imewekwa na serikali iweze kufuatiliwa. Lakini sasa wewe usiende kuchukua sheria mkononi, unataka kuua huyu mtu, unataka kunini? Wacha, that is why tuko na kitu inaitwa court. Zile court ambayo tumewekwa, akipelekwa police station aweze kwenda kotini, judges waweze kufanya uamuzi wao, lakini wewe usichukue sheria ati sasa unataka kumchoma ama unataka kufanya nini? Hiyo hata wewe utakuwa unafanya makosa na tutakukamata. Kavindani kau ni wa makulia amwika na ciana cia skulu kuwekana na utumi wa ndawa cia kumila aimendana na mama skulu kukona ripoti ila ciana cia kwatikana na ndawa hii ni kana matambia alama ilete makosa wa ile kitu. Ningependa kuhimiza vijana, vitu ambavyo vinaitwa drugs, kutumia mihadarati haitakusaidia na itakumaliza tu mapema. Tafadhali hata kwa mashule, principals na wakuu wa elimu katika hii eneo yetu muweze kuensure that mmeweka mikakati ya kuweza kupambana na hili janga, na kama iko fununu ambayo tunasikia shule fulani, then muweze kutujulisha mara moja tuweze kuidhibiti. Oingi ni wamenda enende makisio kima tonye kululumelia mitalatala lena na nginoni president kwiyo ni kana kuholanga konyeka kwa ikuwa ya wa corona. Serikali jana imeweka mikakati ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa corona, na katika hii eneo ile kitu tutahakikisha ni kuensure that all these protocols are observed. Na wananchi ningependa kuwahimiza wasiweze kuangalia ati labda zile areas, zile zones ambayo labda zinasemekana ndio hotspot. Hata hapa tuweze kuensure vitu kama kuosha mikono pale town, kuweza kuweka hizi stations zenye mtu ananawia mkono, kuweza kuvaa mask, kuweza kusanitize. Kavindani kauno wa makulia machifu na nini mo maende kuthingilila kuatiwa kwa metalatala ino sioni cia ndoani vala waweta uloko kwatikana nza masani makafyu no kukwatwa na kuthakwa kotini. Na pia tumehimiza machifu, kwa sababu county commissioner amesisitiza, na tumeweza kuhimiza machifu wetu na assistant chief waweze kufanya thorough sensitization, kwa sababu wananchi wanakaa ni kuwa wamesahau, lakini hii ugonjwa iko. Wale wana break curfew law, sheria iko na patrol tunapiga, na kama utakuwa umebreak curfew law then tutakuchukulia hatua. Vilingi wa MAUVOO kuma Kibwezi kaunti ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Ile mbeta ya ukamba ni thiawa na kundu kwingi kwanake na kutonya kukusia atali kuma ndisianza waniwisi ivia ya koma ila imatani sioni makulika masaku na kuthi musi wa ilovi vove chau ivia ni
Kwa ukuvi viayi ni vandu vatheu vala vatumika kutwaisya mboya nundu wa vikavoni withiana na ikanisa ya Shrine of Our Lady Koma. Boni mutisya no tumbanisye ngewa yimwana yulu wa wanake wa Koma Rock naki ni kilungu cha keli cha ngewa ino. Itina wanda mukasitu isioni imwesi ya ukamba witu yevo evia ya Koma na indi evia ya dhui yila ya utoine wa kanzalu. Iswa nieni kondo kusio kwa kuvika na kuiloela mawidhi uluko. Mutango TV nitwavika ofisini wa muvea wa utalii kaundini ya Masako. Shrine isu kwa kisungu tumeta shrine ne Catholic Church ne via thitha ne bandu kanisa hiyo ya Catholic yakete bandu ba ukaothaithe ya bandu ba mboya muno athaithima ndini no ya Katoliki na ni makomane abo kwebinda kila mwaka na wethe ne unya andu ingi muno kuyo ni bandu basio nundu nenenga county no ito ya Masako nguma na kele serikali ya Masako na kanisa Catholic ni makwata ne ukesethia lelo ila siulikete ngaliko zune cia kuno kila tweta grade ngezalelo zune nzeo na ndo esethia meo na bandu basio matona kwekala. Ona kwithiwa ikanisa ya Katoliki niyo yeungu wa ivia ya Koma, serikali yaseni ungamite kumakwata mbau na kwa iliambiange vandu va. Serikali ne kanisa ne bea ile ethokoma na emwe. Nondo onde kila tweta kisungu they serve the same purpose. Kwa ni thokoma na kwa mwene kanoga sethia nisiaende cia wikalo museo wa enende. Kanisa yewe ne na mwana yona be ono matona otethania na serikali ukesethia ni Shrine isu ne aseo bangu ane be kwa facilities ile tona ukesethia andu moka ba uno meotetheka ta mahoteli okundu kwa ikalanesa. Na ke muvea munene wa kanisa wa Katoliki ngaliko ya Koma ntala twa muthokia na yasia ve uthatio kwa andu onthe kutembea eviani ye ya Koma. Maki cha Koma cha twekethiwe bandu ba mboya miaka ya 1930s evinda yela atumia meselita ba na ivia ya nena na mawa twekethia ithembo itina wa kukoma vo maiboya newo vetiwe Koma. Ikanisa ya Katoliki nayo niyo sele ile kimake na kwaka miako kibathukanyo tabandu ba mboya na no baendeye kusogwa kenda bethiwe be bakwaila bia Koma Rock ni bandu basio voka andu kuma kwasa Ilobi, Masako, Ketui, Makuene na Kondo konge ila kwena mboya cia kila mwaka voka ando bewangi 3 maetete mabatamo na kuboya na ange ni moka kwiloela undu kuseuvetwe vate ko vatwa nundu ni bandu basio andu andeni athasie kubika bake mane cha Koma nundu ni ukamba wito na ti bandu be miao mingi atio ni bandu ba mboya kana okutembea vate mivango miathe. Oingi muvea wa utalii yaseni ungamite kuendese na kwailia ivia ya dhui ila ya ikanzalu ova matungulu ulani ukamba witu. Ne via yenguma monono ne kusasia atalii andola menda ukaikala obandu mathumuite kala kwa kisungu tumeka picnic lovers mubango wa serikali ni be kwamba useuvia wesethia onetha ni wire chain link wa thio gwa katika via wesethia ona ndola me uthipo ya ola sieko ila mbingi andu metha matese ivo nundo ona mundu kubingilita bo ni laisi muno kubingilita na wesethia ni maomea kana ange makasia thayo.
vandu venthongo vaithaukiawa kana kulindwa tusisie ni maundu mava matonya kututethia na kutukilia ithie mbai ya mukamba mevo mawithululuko tunevasa na kwikwatia kukila kumanwa na mawithululuko maitu. Boni Mutisia, Mutongoi TV, Kangundo. Atongoi magikundi cha ndini ya Kiislamu yuni makuulilie muvea wa kuandika alimu wa TSC kusovya mianya mingi ya halimu ya isomo ya IRE. Atongoi asu nimendie muvea usu wa TSC kutangasa mianya ya halimu ma isomo yu vala mawetie kana vena mwanya wa halimu ma isomo ya vena mwanya wa halimu wa isomo ya CRE maana atano Kenya vala no miana 12 kwa alimu wa isomo ya IRE maiweta kana undu usu vaina wiananu. Angelina Muse nukutwelesea. Zama ya atongoi mandini ya Kiislamu matonguwe ni mwene kivila wanzama isu Sheikh Juma Ngao ni maweta kana mianya ya mawuya ila itangasi ito ni muvea wa kuandika alimu va Kenya taitanenga nito kwa wailu maiweta kana alimu ma kisomo kia ndini ya Kiislamu kana IRE tainenge to mianya 12 undu ulama kuweta takuvadhwa na kulea kuwate akisiasia na sia ndini ya Kiislamu. Hii subject combination takuta kama Kiswahili CRE, Geography CRE, History CRE. Tunayo pia Swahili IRE, tunayo Geography IRE, tunayo History IRE, lakini hapa hakuna wameweka nafasi 536 na kufundisha CRE Kenya. Halafu nafasi za IRE Kenya nzima nafasi 12. Chuki hizi za macharia zatoka wapi? Onavomwe na au Juma Ngao ni wawetakana namba ya amanyiwa ma kisomo kia ndini ya Kiislamu sayongelekete muno va Kenya aiwetakana mianya ya alimu ma isomo yu tamailite kuongelwa nikana kusomethia amanyiwa ma IRE. Idadi ya wanafunzi wa Islamu ikizidi mashuleni kote nchini bila ya kuwa na mwalimu wa kuwasomesha IRE. Na baada ya kupekua kwa makini nafasi zilizotangazwa na TSC za mwezi huu wa Julai mwaka 2021, yasikitisha kuona ni kama kwamba IRE is not a subject in the Republic of Kenya, as only CRE vacancies are advertised. Ndongo isi anzama ya ndini ya Kiislamu va Kenya nisiona nya kulea kuwaniwa ni mianya isu nini ya alimu mandini ya Kiislamu vala matula muti munene na muandiki wa TSE Nancy Mashari ya maiweta kana tamaumia masaa miongo mwonza na eli kwimuvea wa TSE ivikie kuongela namba ya alimu ma IRE. Ule ni binadamu haelewi, lakini sisi tunamuonya na tunamkanya mama Nancy Mashari hivyo alivyofanya si sawa na si haki. Nchi hii ni nchi ambayo tunaishi kwa amani baina ya Waislamu na Wakristo, hatuna ugomvi, lakini wewe watakuleta ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo. Wewe Nancy Mashari wewe watakuleta ugomvi ambao hutaweza kukanya ugomvi huu. Ni kwamba mimi mwenyewe ni ustadhi nasomesha sasa na miaka 20 kusomesha. Nimekujiwa na wanafunzi wakanlilia kilio hiki. Ustadhi sisi, sio mimi, wanafunzi wasema sisi hatusomeshi RE shule. Ustadhi sisi hatusomeshi RE shule. Kwa nini hakuna mwalimu wa RE? Kavindani kaumu nini wa mwene kivila wanzama Abubakar Amin niwawetakana alimu ala masomete kisomo kia ndini tamailite kunengo menya mawia ni TSE aiweta aingimo va kauntini ya Mombasa tamate maandike. Kwa nini Kenya ikatoa nafasi ya kuwepo vyuo vya Kiislamu vya kutrain walimu? Tunayo hapa Mikindani hapa Islamic Teachers College. Yafanya kazi gani ile ikiwa inaitwa Islamic Teachers College? Walimu pale wanafunzwa katika vyuo viliopo. Ukienda paka Garissa vipo vyuo ambavyo vinafundisha IRE kuwafundisha walimu. Walimu hawa wanaofundishwa
Kwa nini wazunguke mitaani waanze kufunza watu tuition, kutafuta ajira ndogo ndogo na nafasi wanazo za kuandikwa kazi katika Teacher Service Commission na namba wanazo? Ikiwa masharti ilikuwa ni mtu lazima awe na namba ya Teacher Service Commission, kwa nini mtu yule kisha sipewa ajira? Ngilivotia Vilingi wa MAUVOO kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Mosee. Twethiwa tutena mask tukita ukwatwa indi matangi mauthoambia moko mameiye neki nikwithwa matena kiwu isuti ndeto syakwa indi ni ndeto sya enendi kauntini ya Masaku. Enendi ayu nimekaila serikali ya kaunti ya Masaku kwikia matangi mauthambia moko kiwu na ala mekundu kivathukanyo maelesya kana me muisioni munene wa ukwatwa ni wa corona. Daniel na Kioki cha enendi. Kuma ivinda ila kiko chambe cha wa corona cha tangasio vanthi ya Kenya muveo uitini watangasie kana ni kana kumina wa corona enendi ni mailite kwatia mitalatala ila yikitu wivo kuthama moko na kwikia mask. Indi va kauntini ya Masaku enendi ni mekuelesekana maitona kwatia mitalatala esukumana na kaunti ya Masaku kwema kwikia matangi mauthambia moko kiwo kwa ivinda ya miei ili. Nusenyo pa kiwanza ni chambasi Masaku kuna kwa matangi na andu mangoyo lau ingisi ya serikali na mashirika ma kwendea nduseo na kubika bundu mwene matangi wisise ukethia yuma ikiwo andu matenda mask nimeokwatwa lakini matangi maikigwo atuendo kulia kana mesha siki robo sia kukitano wa covid sisiokewe nikenda andu maitu maikaume te nundu twina thina kiwo muno nundu ona waikotini ona waiko sokoni ndwithia matongi mena kiwo na ona baki wanzani twina thina kiwo muno kwanza mbe tukulia musumbe witu uhuru atulilikane kuhusu kiwo nundu wa covid-19 withia twina kwatwa no wa ulaita wa corona kana covid-19 tanzia emwe ya kwisiania na wao matangia ni menzilwe kunduki vathukanyo ni kana enendi alama thukumea musini wa Masaku kumatumia kuthama moko indi matangia su ni makosete kiwu na enendi ni mekule serikali kwikia kiwu maelese kana wao notona kuendea na kuongeleka na kwalikwa ikumboni ya kana sema neno latina keba mitungi ya baki wanzani ile baki wunundu babeze lando maguma kulabandu andu aingi mononi momesela aba na mitungi abaki wanza ni ile ina kewo ina mithenya mingi kwanza yu mutungi uyu wina mie yelote ke wakewo kwatwa matekite mask twikulio ingi matangi ama siokewe mekwe kiwo county na facilities ya nitie nikena ndo maitu maenda na makuthuko mawea ulamena go nikena ndhiru ikasi wa kule nai ina tungiwe kwitha thinomo nundu wa kutungiwa na ndo maitu kuthukuma matena mandhitu mesha sia covid kwa hiyo tukulia maundu othe masiokewe amatangita maikuwa sinu taini kwa mameiye mitendeni na kuyekwa kiwu nikando mathambe twende na uthukuma yani makule kaunti ya Masaku kwikia matangi ya sukiwu nundu ve mwisho munene wa ulika ikumboni ya kana ya wa corona walatende na kuona kaunti ngi siende na uvingo kuma na wosu kuendea na kuongeleka. Daniel Mwongela, Mutongoi TV, kauntini ya Masaku. Musaisia vauni voti uvika mwiso wa vilingi wa MAUVOO saa umwe wa kioko di kwatia kanayo wavikia na mwana maunduala makitikie na indi vilingi ni wa MAUVOO wethe na wanakwa Veronica Siombua tukomane itino andatika mbuthu tulilie dhini wa mathangu maitu kwichao ithangu ya The Standard na ithangu ya The Daily Nation na indi ikwambia saa ili nitukwitha na kilungu cha muthenani wa umundi wala tukwitha tinanisia yulu wa Mika na Musi Mika itona kwikata kana anduma muika matona kwikata ukethia misiyo ni ya ungama ni mutungia muvea nundu wa kusakwa kusese vilingi wa MAUVOO na kuemea mitambo ni ya Mutongoi TV kwa uyu tiwa Inesa. Inu ni Mutongoi TV.
musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma no tumevusa ye kufikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasithia biasala waku kana kumanithia alama vasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iko kwa MAUVOO mbenge tufikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile na itatu monza kana ututumie email kwisila sales@mutongoitv.co.ke. Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatanie twaile biasala situ mukamba aisye ngundi yambe niyo kau indi ni siawe tina ne kavila niambia wengi mukamba ni wisi siya kusandongoi inyusa muluo yu bai kunyo muluo nondo vilingi ni wabukwa ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Mutongo TV kwatanyo ya mukamba ni trafika MAUVOO makele mavuti no konya uteti utandithia nanema no manithwa bandi ni wa vilingi wa MAUVOO metha maitu mengunu kilandwani ukamba witu kuma ketwinzene mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio siya kisuwani ginyamu sini munene wa Kenya ilovi kitambasie kwata iki lalawa nundu wao ni wenyu wa MAUVOO ni wa dhela itisina wa vilingi kuvuvwa yu wema kwata mema vyo maumete iko cha kimwe kiruwanda na ngwatanio evina yu Mutongo TV nikoka memekoka kama visa alake ukwatanya mukamba Mutongo TV watanio ya mukamba nitwavika kana witha ike okoa kwa yena vinya muno yu watu anatinga okay na tetanus no wauli kande ni nerves ukatuma mundu ambio tura na uwa kana nunde ndawa mundu amina kwa tetanus witha watendawa kila kingi ni Haemophilus influenza yewe munene wa kwete meningitis yewe munene wa kwete infection ya matu na yewe munene wa kwete pneumonia nayo na wa meluko na tonsils okay na isu nundu wa nzanzo ila yambia around mwaka wa ngilile around 2002 kwa vikaju itwanete muwala mateto na bacteria zita influenza madhaeta muno na ni zanzo ya katano ida hepatitis B. Hepatitis B ni virus na nini kimuno kokito na niyo yetae sana ila mwe mundu winayo cancer yetema kana wina muuku niyo ituma yetae madena asu na itotongea serikali ndio vyanundu sana pakubira na miaka 0 kufika mwaka 10 ninde kwa Tanzania yesu na yo isi ya mundu kukwatwa ni hepatitis B na complications hepatitis B sana with yatemeta udukuma na yekala muno yeta dena wa cancer yatema kwenza nzo inge tina wachuma sia 14 sioka mwai wa thandatu mwai wa mwanza na tumeta flu vaccine ezo ndo imekwata deni wa hospitali cha serikali na madhanana daktari nza nekana utone wesi na yetu isovea kana kukwatwa nila tumeta influenza kana ikuwa yeye ndio kwata sana kwa hiyo tana mwai wa thandatu na mwai wa mwanza mwai wa thandatu ni tunenga na vitamin A na ndo vitamin A ni macronutrient kana mudhambi wali ulosi ya naonenga etwana vina wako kitanda mwau na madinange kuma vutwenda mwai wakenda na mwai wakenda kwitha na nzanzo ile nzanzo yambe ni mukambi na muthenenu twenenga na mukambi we kati munenga na mukambi measles and rubella ni thengeanie ni mundu na mwana inya na acheni usio wa mukambi na kila tuone tena nyingi nenga nzanzo ya mchungwa ja thandatu
chumwa cha Mwanza na chumwa cha 14 lakini wengi ningi si usilia kukwara za mkambi ito kulya chana asiaini kana watu asiana sionde de chabikecha meikenda wetha ni chakwata nzanzo cia mkambi ikana tusie wa mkambi ala ko ni mezo mkambi no wa umo wa siana kwa wingi atukaliona kazana zitu nzanzo ondo yailete wa uzuambia kusioka na kweta dena moi wakenda no gotunanga na yellow fever ko kitu fe kandi mwinenga nae lakini ko kitu kamba ni yenenga na we wenda yellow fever no nenga we no wenda ukaiva nikana wedani wanengwa kuma bubu nzanzo lenge na kana hospitali ndile ingedinge ni ya mwaka omwe na nusu na yene kutungelelwa kwa nzanzo ya mukambi kwa ni kana twenda kwa zenika kwa nzanzo ndo bailite kero kwa nzanzo ya kusiawa ya mchumwa tandatu simwe 14 miekenda na mwaka omwe na nusu na isi joto beta routine vaccination kwenzanzo inge lakini beva neni isi utana kwata deni wa private institutions likweza isi no weje vya sin deni wa mipango kana deni wa nzanzo ila siatawe ni serikali ko vaccination ni kindu na mudenzi ola musio na ngamano waku ela no kana musianie na mwau no hakikisha kana weke kana ne weana ena avyanzeo na atena madena mamwe Nikwacho kile yote akunikisio musiaisi wa Mutongo TV Kilungu Nimbisuni kila kikukia kila wakana kuma saa 12 na dakika 40 cia mawiyo party chips ni size tu chips tulanga tubeke potato jisni lu yaku ni nama mbiye ni mauta kitunguu na dia kitunguu saumu chete musamo muselo uni so anuma Mombasa ukwaju ngwaso wendo dipaya mbucha usakwe na masteki rosa kwa yene vindi bisoni dia ya Mutongo saa 12 na dakika 40 cia mawiyo kila wakana Kilungu ni Mbisoni Muyo Mbisoni sio gaina kokelia gaini athime we wa moko mako gaini eke wathi we uthayo wako medho makwa musiaisia wo mundi maiba amwe ni matonyeka medho mo masiaitie maundu mandi wo ni wala mathe ya misili mone utelio na kwikwatia mbalasi na kwikwatia makasya ongeleka ibina siai ongama ina ulumu mwikioni ithi wai aume ongeleka ibina kuthiwanga ino kwetele o mondela umushokea maisha maku nimefaida shetu wa ya Yesu Kristo ula wikala dai twaile kwigwa nayo ona sabule ukethe wani batonyeka wigwa ne wathi witu wa kila muthenya ethano nasoma ndutasiite ndeto igwana na isu Yeremia kilungu kia 17 mso wa 5 maandiko mangai masya no maniwe mundu la wikia muna kwikwatia mwi witho uteli wake nenda kabila kakwa ninyoka na ngai ni mutavi mabata makwa nde usita sita na nde vidhania Pasiende ningota simu yaku lakini ndambete osa simu yaku wene wesi tutala wanai ukweta ake kwea siana sito na ila keinya kemena keweu keima na chunobi na kana kakea na ketiu na uwe praie kakea na ketiu kakoko metue kakakatwana okesi ochu
tafadhali ndambita utasimwenu waku tupindwe mutundo kwisethia kana kaitu keana kesinesa mukamba ni museo mukamba ni mulau mukamba ni wa utethia mukamba tikengei nae bata mandu ciana cieseu ye ukwekethia chuma na ciambea mwigwa yuchume kilio Kwata skiza tune ya tupindwe ndeto tuma SMS wandikire skiza na uyatikise namba 563 ili inya imwe na uituma kwa nyanya imwe. Inu ni Mutongoi TV. Inu ni Mutongoi TV. Musiaisia ninaukethia na nauthocha ingi tutambanie mwendini wa kukunikila mathangu maitu tumane muthenani wa umuthi ni chauke andikitwe ndini wa ithangu ya The Daily Nation na ithangu ya The Standard wala mokoni makwa ngwete ithangu ya The Daily Nation na masito makwa nito wa Veronica Siombua na ke munyanya wa Lena Mwende ukwete ithangu ya The Standard na indi nitukwitha ti utavya musiaisia maundu ala manengetwe kana MAUVOO ala manengetwe uito ndini wa mathangu asu kwa kulena. Ni kwa tia musiaisia ni wa mukanesa na umuthi ngwete ithangu ya The Standard na twasisia uthuni wa The Standard nituko na MAUVOO mekwasia kana we are not promoters of BBI Uhuru Raila nende MAUVOO asuma Uhuru kana president wande itu na ula wa prime minister munene wandia Kenya Raila Odinga ni mekwasia kana timo masukumeye kana timo me promote BBI nende MAUVOO asuko likuningu ndando ngelelia mo methangu ni ya katatu ya kana na ya katano na tuisisia audio ni wa ithangu yingi ni tukona MAUVOO makonetie Omar ula kutwikana kana ni wewethi wa your girlfriend yake kana munyanyae na MAUVOO swingu ndandu nengelelia mo ithangu ni ya 12 anchuoletwe maisha ala methiwe mayikala kana mbesa ila mana imana mbisio kwata nicio ciaetie ngusanisho na indi methiwa umwe ayuwa wa na indi MAUVOO swingu ndandu nengelelia mo ko likuma ithangu ni 12 tuisisia audio ni wa ithangu yitu kona MAUVOO makonetie Fred Matiang'i ayasia kana twi ready kana ni twiyumbanisie bio ukuni wa kura la ukite security kenda iko na ende MAUVOO asuko likuni nguthangu nengelelia mo na meithangu ni ya 10 ya The Standard. Eri musiaisia ndini wa ithangu ya The Daily Nation MAUVOO ala manengetwe wito ndini wa uthio wa ithangu yiu ni MAUVOO makonetie muvea wa kisomo vala mwandiki kana muvea ula wandika alimu wa TSC ukwasia kana maiva alimu na maitonya kuiva alimu kana kuongela alimu musala na ndi MAUVOO asu ningwitha ndi unengelelia o metuki MAUVOO angi manengetwe wito ni yulu wa koti vala vena kutonyeka kwa kwambatua kwa airtime kana mbesa ile tikiasi muoneke na tukavikie na kunena nasio na maundu makonetie internet na maundu onde masimu vala ambunge mabikie na kuendekethia ikavikie kuongelwa koti nikenda ndi ikavikie na ukwata mbesa ila hiviki ikwenda kukwata na indi MAUVOO wange manengetu wito ni yulu wa BBI vala itina waikwani ya BBI kutha kwa thini wa koti wa appeal vala muthenani wa umuthi bekwithwa mainewa utwi kana BBI ni kuendea kana ni kuungamwa iyu ni tina wa kuungamwa ni koti wa High Court mithena kana siumwa mbitu na ndi MAUVOO asu ningwitha ndi unengelelia kwa uito twithi ithangu ni ya katatu ya The Standard nitukwithia MAUVOO makonetie pe mwandu ibao kwasia kana nukuya nundu mwana wake ni wethiwe alika usini nthi ya US na nunethiwe atumiwa utumani ukwasia kana ailite kosa mwana usu wake kana ni wailite kosa muyu wa mwana usu wake na kwithwa yuthika tute kubiku chuma chukite Tuesday kana wakeli nundu nimekwithwa mayumia na kuwichetheka alikite kana atitwe ni thayu wake mwai wa katano matuku 25 na ethitwe kalite mochari kwa ivinda yonthe na indi serikali yakuni ithiwe ya mwatavya kana aya makwisia mwi wa mwanae nukwithwa uyitwethe kana idispose wabyo na indi asia kana ni wethiwa atavya lakini ethitwe aijaribu kana aitata ku process visa yake ni kana etha latia mwi wake wa mwanae na indi bethitwe bena mathina na yasia we kila ukwenda no kulatia mwi wa mwanae na yuthika na indi MAUVOO asuko likumusesia no methia ithanguni ya katatu ya The Standard. Leni musiaisia tondo nini no somea MAUVOO ala manengetu wito
uvo yulu wa muvea wa kisomo vala TSC ila niyo yandika alimu kuma kwa NAT na kupet vala mekwasekana wendekithio ula alimu manavikie na kuendekethia wakana ethama ivikia na kuongelwa misala na mathina mo kuvikia na kusuvi kunenewa maivikia na kusioka maskulu tamu wambe wa mwaka wa 2021 ula ukwambia mwei wa nyanya na indi neona boss wo kana nasi masharia ayasya ona kutwika mivea ila ingi andu nimataite nangi makekala matena mawia na misala yao ikatilwa iyo alimu methitwe maikwata misala yao na ndena mbesa kana kinanduni chake ndena mbesa utona kuongela alimu misala oingi nthini wa ithangu yu namba ile nitukona amanyiwa maskulu wetawa Labora Mixed School Secondary ula we Nyeri County amanyiwa masya kana mena wia na nimeukia kana alimu maema kuongelwa misala ni matona kuikala ingi evinda yasa misiko otondo banethiwe maikala evinda yasa skulu ivikite na uvingwa mwaka muthelu yulu wa corona na indi amanyiwa asumi aseme na wia nondo alimu ni mavikite na kwasekana ni matona kukoma twithi ithanguni ya kana na ya katano ya The Standard nitukwithia MAUVOO makoneti ya BBI na indi bani botu nengelele tu lovo we unengetwe wito wa ndeni wo juwe thangu ye kana Uhuru and Raila are not promoters of BBI. Lawyer tells the Court of Appeal kana Uhuru na Raila timo mekite kana timo me promote indi usuwe wendekethio wa Junet Mohamed na MP kana former MP wa Dagoretti Dennis Waweru nimo mai makwete kilio kinene thini wa promote BBI inditi Uhuru na Raila kwa uma ikikwililwa na tuisisio MAUVOO wangi ithanguni ya katano ya The Standard nitukwithia MAUVOO makonetie mbunge nene ni kwasya kana allow referendum parliament pleads as county assemblies say right steps were followed kana nimekwasya kana mitalatala ila ya ilite kana mati ye katiba undu bailite baibandu makila kana male akwati ya mia undu ikwasya ma isobya BBI na indi nitwailite kwitikilia kana malo ya alame na kochuzu kana mekuikwati wa 10 utu ndini wa Court of Appeal ni mailite kwitikilithia referendum ni kana ikaendeya na indi twa ithanguni yo ya katano tukwethia MAUVOO makoneti IBC iyitetete ne kasya kana pai miao ya ndi hadi utena miao ya ndito kana katiba kala kethiwe kabitukithwa mwaka wa 2010 ni mati tekila kindu sai undu mosie undu bailite na baikindu male akwati undu tailite kwatiwa na indi measia kana muya osu kana BBI ne elite kubitukithwa na indi MAUVOO asu kolikuno wikwatie thangu ya kuno kwa masoma ithangu ni ya kana na ya katano ya The Standard Musaisia MAUVOO wangi mendhini wa ithangu ya The Daily Nation ithangu namba 3 ni MAUVOO makonetie aiki imandeni ya Kiislamu vala mekwasya kana nimekwenda usakwani wa kathi kana ulawitha atongwesye teima ndini ya Kiislamu vala mekwasya kana nimekwenda mu aka mavikie na unewa mwanya wa kutongwesya ndini ya Kiislamu vala mekwasya itina wa ula wivo Chief Kadhi Sheikh Hamed avikia na kuma nimekwenda mo taka mavikie na kuolotwa kana kwa pointi wa mavikie na kutongwesya ndenisu wengi makasya kana itina wa Chief Justice kana munene wa koti Martha Koome itina wa kwa pointi wa ni kuna vingu ye metho enendi na kwa mavingu wa mo ta aiki imandini ya Kiislamu na wamana kana mundu muka no wavikie na kutongwesya indi yu measya ona ndini wa kadh andu ala metha ndini wa nzama isu ya kutongwesya aiki ima ndini ya Kiislamu aingi metha me aume indi yu aka nimethaie kavyo ukuli na kwasekana onamo nimekwenda meria wendini wa nzama isu onamo no mavikie na kutongwesya ndini isu atuisisya ithanguni ya thanthatu ya The Standard nishukwithia MAUVOO kama makonetie wa ABC ichasya kana nituisi kana be myanya 36 kana 36 vacancies ila ando manethiwe may apply na indi ala manethiwe mayoswa muthenya wa iyo interview ni nethiwe yambia na manambiwe na orals na ingisia kuandika na indi bani boma na kulawa na inai
interview isu zina KCC na ni balama nethiwa maikulwa MAUVOO makonetie kwisilia judgment ilotonya kumya in case bakenda be mathina na indi ni manethiwe mayandikithwa na kwikithwa interview isu cio ila cikwenda ciendea na indi MAUVOO asuko likumu ciesa no methi thanguni ya thanthatu na twi thanguni yu ya thanthatu tukwithia MAUVOO makonetie ibinda ina bawitina kana mwaka muthelu pe mundu ume ula umite Malindi na andu make endeto thika kibeti chake ena miaka 32 na indi mabika aendetwa muthika thini wa boda ya Tharakanithi na Meru ni methiwe maiciye wavu na akwatwa na andu ala wokite amokuma Malindi mendo matungithwa na we atiwa na akwatwa na muyusu na athio kama police station na indi niboshika nanu naibiwe silingi 1.5 million kuma na kana kila kiwetekaniwe kana alama mkwatie kana police officers alama mkwatie nimethiwe maithiote na muya ila ya articles itatu inya 10 19 25 na 28 na indi ne manethiwe anethiwe ayibwa akombesitiwe kukomwa kuwa ndio komwa polisi na mwiwa casket kana casket kala kaimwe wa mwendwa wake na indi MAUVOO asumu ciacia no methi thanguni ya thanthatu ya The Standard. Musaisia ndini wa ithangu ya The Daily Nation ithangu namba 1 ni MAUVOO makonetie koti vala mvea wa koti mekwasekana vala ambunge na vikie na kuendekethia koti uvikie na kukolanwa kana uvikie na kuongelwa kwisila kula kwi airtime kana mbesileti kiandini wa simu situ kukuna simu kana kutuma mautumani manini kana kulikandini wa internet costs ila ni ila ulikandini wa mitandao ya mikumu kanilie vala me kupropose kana mendekethisie mbunge asubi vikie na kuongelwa koti na indi maite kana ona kwina sindu ingi sivithite itona kwambatia koti witu ikavikia ila budget na vikia ya usomwa ya trillion 3.6 ukethia ithie tanthi nitavikia na ukwata katikati wa mwaka wa 2021 na 2022 na ende maiti ngina sukali ula umaua nthi cianza ukaetwe ku Kenya ni waile kwithiwa uyongelwa koti na ende makasia sukali usu ni waile kuongelwa koti nikendo kethia ni wavikia na kuboost kana kuongelanga koti ula kana mbesa ila ikona nawa ni muvea wa koti wa KRA nikenda budget itu ikavikia na kuyania ya trillion 3.6 twithi ithanguni ye 10 ya The Standard nitukwithia MAUVOO alama ikonete kana undu Matiang'i unethiwe ayakikishia mwene nthi kana security teams ready for next year's polls Matiang'i assures kana Matiang'i unethiwe aitutavia kana next year kana mwaka ukite kura cieli sikakunwa kwina muo bio nimeyumbanitie undu vatonyeka na kila laws firms tion then isiyumbanitie we have sufficient laws and solid institutions ready to work collaboratively with other organizations to ensure that we go through this period peacefully kana nimeyumbanitie undu vatonyeka ni kana mensure kana meikithie kila mwene nthini wakwata kila chailite na kula ni cia kunwa kwina uu nende MAUVOO asuko liku ni thangu ni 10 ya The Standard. Neri musaisia nthini wa ithangu ya The Daily Nation ithangu namba 15 ni MAUVOO makonete kana uthuthio yulu wa nthi vala meitwe ni maile kumana kana kila matuku 14 mwai wa thanthatu niwo nthi yonthe ithaa itania kana withaa muthenya wa kumia thakame kana ila yitawa World Blood Donor Day na ende musaisia ni muthuthitwe kana nthi ni mathuthitwe muthenya usu avika makavikia kwitha mainengane thakame nikenda maketha maisuvia thayu wa mundu vandu na indi twithi ithangu ni ye 12 ya The Standard nitukwithia MAUVOO makonete Omar ulao kwikwatiwa kwithwa nita wowo waiye mwendwa wake na indi bantu nenge twenge waya undu itwika mwendwa wake nukuka kwa kana nukuka kwithwa atiwe ni thayu wake undu matumia mbesa nitutabitwe ba kana ni matonya kuthi o kilabu kana kwiburudisha na kwa utuku umwe matumia 50 na indi with kwa ivinda ya miaita itano pebekiwa transactions ya mbesa kuma accountini ya mwendwa wake wethi watiwani wa thayu wake mpaka accountini yake na ya 1.5 million ila siethiwe si transactiwa nende MAUVOO asukuoliku undu suola wa ethiwe itiwani thayu wake undu mailie numethia ithanguni ya 12 ya The Standard.
Nani musiaise wenda kwikwatia MAUVOO wasu kwa uliku na indi kwisomea mbeange nukuvikia na kwikwatia idhangu ya The Daily Nation na idhangu ya The Standard na indi madhangu waito waninye Veronica Siombua na kwa ninye Lena Mwende na indi tikwendea usiaise musio wa kilungira chukite ndatika mbutho itukwitha tikwinenea yulu wa maundu meva amuika maile kwika ukethia misiyo ni avikia na kungama na indi ni unena nyaulata na wechumwa kithelu na wethia asiaisi aingi ni matumite mautumani na tuyavikia na kumasungia onthe nani muthanyani wa mundi ethati yavikia na usungia mautumani maku kana makulio maku nitukwitha ti masungia nthini wa kilungu kiu na indi onetha wina ikulio yonthe ikonetie musivikia na utuma nthini wa namba itu ya studio ila ni ile 3 itano ili 3 kenda 5 na watu mautumani usu tukwitha ti usoma na ethani ikulio tukwitha ti vikia na kusungia makulio maku o ingi no twatie nthini wa mitandao ya mikumukanelie wala Facebook tukwate na Mutongoi TV, YouTube Mutongoi TV official, Instagram Mutongoi_TV na endi watu atia kukuonde no kuvikia na kutukwatia kwa uyu ambayo tiwa vasa mwikathi vasa inu ni Mutongoi TV. Wenda wakungone wekuna ngongongo wenda wakungone wekuna ngongo Savali ya vasa ya mbia na itambia imwe na muthenya musio woneka kwacha mavinda masio makita kuvangiwa na muthenya kuvanililwa Mundu aonde methwa muthenya wa mundu munene na ula ni muthenya wake wa harusi vaikindu kieta muyona dhambu thini wa thayu waku ta mwendo waku kwacia ninetikila kilungu ninetikila kila kikukia kila wa 3 saa 12 ndatika 40 cia iya wiyo wina kwa Lena